noma. Noma. Ni moto si moto. Moto. Ni simba si simba. Simba. Arambe. Amenya. Arambe. Amenya. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Shilingi 7 ashindwe. Shilingi 7 ashindwe. Asante sana. Jina ni Mheshimiwa mteule Doris Magoma Nyamanga. Siku ya leo chama cha UDA kimeweza kupokea candidates watatu ambao walikuwa wanawania kiti hiki cha kuwa diwani katika wadi ya Ekerenyo. Kwa hivyo tumewakaribisha na moyo mkunjufu waweze kutusaidia, tushirikiane, tuhakikishe kwamba tumeshinda katika uchaguzi mdogo hadi Mheshimiwa Amenya aweze kuketi katika kile kiti na afanyie watu wa Ekerenyo kazi ambayo atawaahidi. Asanteni sana. Biamono njasa malita ngoro kwa Monsinyaro Nyangagu nare kurie kiro kyo wa MC wodi ya Ekerenyo ekena arigereirie wodi ya Ekerenyo umusko koro ku France Amenya Ndubi na roisaneire ikageranga tiga mubwatisie enare gosaba abangina n'abasai n'abagaka ba wodi ya Ekerenyo tomoe amagoro Mheshimiwa France Amenya Ndubi atakorra amagenderero nabamwanjira na 20 bantu bekerenyo tumubwatse France Amenya Ndubi twanjire 20 p egento gya kabere abantu baito babokurati njiro mukurati banjire umugako ku France Amenya Ndubi kumubwatse bale erinda abo moye musegwe Ekerenyo abayigora amagendero abokurati kibara kigoke abangina bakonye kebyombe bonsi p bakonye ke twanjire bo ngongoro kwa umora ya berenya binge nyakiya. Kwa niaba ya vijana ndaiteko tebanga tuamwire twarigereiri kurukero kya katikati tebosa senare twachite tokaga twanyorere ngabuya mboyo abantu bali nemekora ajire konyoranga abagusie bagatenga muntu munene ndiogo ero igabone nateko tebanga mugaka Amenya njebu no musaiga na gotigire gente kekyagara na nagwakira makutoga Timanga nande shoti kadi te yoma te kana kwanira na ko abakurate bonsi pia baisanga na basarageye na chete kobe kaiga muskenaro gotenga skiza ground nje ngategera ranse kaiga nganyora kini batere mbali kuligera chama igo bakuligera lyomorai nemeremeria gochoka Amenya ora abori abantu bamurukire nao bone batete bonsi pingo kureria bale nimalizie kwa kusema ya kwamba ni Abel na Binge Nyakia. Kwa niaba ya vijana tumesema ya kwamba support yetu kama vijana tuweke huyu mzee na yeye aende huko atuweze kutuwakilisha maendeleo ikuja hapa mashinani. Ni hayo tu. Ngoro kwa George Musiori mtetezi. Etwachaga kubwatana na baminto abukwanya bateneine nemesimame metindi yogo pinga omusikoyo tukubwatsi ku France Amenya Ndubi. Lakini asengenjo barabuka abanyene n'abafuasi babo nechinsemo bakorwa bamwire gocha nababwatse Francis Amenya Ndubi na ndu twachire gako bapongeza nako bateina enyomba ya Francis Amenya Ndubi nengare naende bwate chirumu chinyinga asekiro montago isana ekiagaro no mugaka bwekanyete oisanegete obwenerete kora abantu baito asobomo nakogenda guchimutwe. Number 2, togote babuna abantu ababacha rero bacha kuri ebyama ao ebinde bigo support ya serikali ebinde bire broad based ebinde bigo pinga serikali asengenje bamwete na keroge getokoligia tari kerogo kyobo president ekene kerogo kyogwetene ni rase ward na kuligire na kyamagendro ye ward yakoba eketa geto muntu gochorna abantu bonse no muntu abantu baitabire bagochora bonse Francis Amenya Ndubi. Twamenya gotenga twarorera abantu bari gweta egwodi ngima igoro bagoteba buna Amenya na Amenya na kurwani Matiangi na kwa Amenya kuranga yongo bwari Matiangi asetebe Matiangi takaiyo Ruto takaiyo Wajakoya takaiyo omuntu kara asetebe na Amenya na bali akurwana komo obo MCA abo babwate record yabo emanyire n'abantu baito bamaete na record yabo njayigete siringi 7 bonus twabaete libaga bagakora bakachaya abantu bakareta siringi 7 ekero bareta siringi 7 Matiang'i omanyine orenge serikali ngakieyo akabuta abantu aba bona abantu bachire babanyire kubisa amosi origirio omonto maretire orio siringi 7
nasoya upang'ana kie kia Matiang'i togwakera Matiang'i mbuya mono ase ogotama koruupa akagenda Jubilee. Bono Amos otigaire omusituni ekiagera bono tamaeti ng'ang'a kiagokora omonto oyo siringi 7 igo bono etokobwatisia Amenya aenda abwaterana na abanto bagokora amagenderero amaya egere basiri siringi 7 baretera abanto baito chibesa chisaine baretera abanto baito obonda baroisi chibara buya babeka amache agoikerekana abanainchi baito bekerenyo ward. Sasioke Nyabichuki polling station Nyameko 1 ekerenyo ward. Atwachira asiri tukoria rero ku support yo minto France Amenya Ndubi abo mo MCA wekerenyo ward asingenjo yemechando twabere tokorra mojando motang'ani baranchiyo mechando ya kabere mariogo na binto binde ntobwati ase nyageta richeito ntomanyete na Amenya kerara agende na tokonye ebyo ekiagera no ni bare gocha Nyameko teyo nche Nyameko nduete ebare ko etanya ng'a kerenyo teyo no nduete asai no ngoita gochia kerenyo bono abantu ba minto abang'ina abasae abagaka mwanjera ni Amenya abo mo MCA ya mono asing'encho yayo tigatomosire tarehe 28 omotieng'i tarehe 27 omotieng'i oi kominomo tonyoro yo minta Amenya chikuraga chikobaruma rogoba nero obuire asekerogo kyobo MCA wekerenyo goti tari bomo twateba Amenya namo manyira ase amatuka matambake nomo gako muya okoborie kerogo kabuiru nendo gendo poa naenda amatuko kabeire nendo chaka igonto mumaete muno monto omoremereria oratokorere egasi kobwa abantu bande no director Isaac Mumanyi Mose oyo manyekanete buna kagiri otwachira aseri tukoria rero aseng'enyo yo gusupportia omwesimiwa Francis Amenya abe omwe MCA wekerenyo ward nje buno mo director wikawa factory ya Nyaigena twanjiranire ng'a gwika tumusupport factory eri ya Nyaigena tebwati taya munakoire chikure ekio chitaya chitoko kende ya kabere omwesimiwa Amenya ngumusupport tore chibara chire bukurati chibara chire kerenyo ward engima osarage na boisanga chons pianyorose aseng'enjo mwako France Amenya gwata maroro agiye kwera twachire tumubwatisie erinda ire kirogeke ya kerenyo ward ibona kinagote ng'a abarimi bane bons abakurati bons abaisanga bons amo n'abantu baikonge bosarage baitaberanire omwesimiwa France Amenya abo mu MCA wekerenyo ward chitariki chiri 27 omotienyo oyo iga nero ogoikaranse kerogeria chitariki 28 abantu aminto teibo twaiteberanire igo asing'enjo mugako yabwate chinguru nendo mugako omwororo orato igwere kominyoka bwango bwata amazikani abagaka n'abang'ina n'abasae mwaiteberanete bo twamungire mukono ase chitariki echo Amenya Ndubi oyomo ase bali bakurwanire kerugo kiga giatigwa kikuruge gwa chikura gitege 22 omutienyo gato noro nalikuwa nilimbia mono asaba minto kuwa mono abatabe tukuranira komo aba amwire nande banchire kumbwatisia tigamba tembia mono nande karibu katole na ine konkolira busiwa inonga nche buno murai timbwati ngana linde datwala gose bombochu egerente bengankura twalenga mogokonu linga egori ete kerenyo ekine nende benene na tokorera abantu bitekero kwani kwabo niye gende kamagendera mango yo mitokonyo yasumire asa tigarire inubu na barai kero mbwata maroro tubwate ana sokini wodi eto Asante.